kita pengen makan mie gacoan. Rasanya pedas banget ya. Please subscribe, like, and share. Halo sob, jumpa kembali bersama saya di channel kesayangan kita, Romo Kulineran. Masih di Kota Malang. Kita pengen makan mie gacoan. Ini kayak model-model yang kemarin pernah kita makan mie setan itu. Dia kayaknya hampir kayak itu. Ini ada di Jalan Ciliwung, dekat sama Bakso Bujangan. Di situ Bakso Bujangan ini sebenarnya di sini mie gacoan. Dan di tanggal 7 sampai tanggal 25 Oktober dia ngadain promo diskon 50% untuk yang item mie iblis kalau nggak salah. Kalian penasaran? Ikutin aja perjalanan kita. Jangan di skip-skip ya videonya. Oke? Bagi kalian yang baru nemu channel ini, langsung aja klik tombol subscribe. Jangan ragu-ragu. Oke? Let's go. Oke, sob, ini makanan kita udah sampai. Tadi pesen yang mie iblis level 8, yang paling tinggi itu. Kira-kira pedasnya kayak gimana? Terus tadi saya juga pesen yang level 0 plus lumpia udang. Oke, langsung aja kita makan. Sebelum makan kita berdoa. Ini yang level 8. Cobain langsung ya, kalian bisa lihat cabenya. Kalau dari aromanya sih kayaknya dia masih bisa dinikmatin lah. Oke, langsung kita makan sob. Bismillahirrahmanirrahim. Nope. Level 8 sob, dia pedasnya itu enggak yang lebay gitu, masih bisa dimakan lah. Nope. Terus di porsi itu dia dapat pangsit goreng ya, mantap. Isiannya kayak dimsum tapi digoreng, mantap. Cabenya sob. Nope. cabai.
Pedas tapi masih bisa dinikmati. Saya suka yang kayak gini. Level 8 porsi kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Makan sop. Nope. Kalian bisa lihat cabenya. Makan sop. Nope. Ah. Yang kedua kok rasanya pedas banget ya. Nope. Pedas. Ini tadi lumpia udangnya. Nope. Enak banget itu lah. Wah, udah habis 2 porsi mie iblis yang level 8. Gorengnya mantap banget. Tempatnya di sini luas, terus enak. Pemandangannya juga ada kolam-kolam. Ini cabai semua ini. Nah, Nope. sudah habis. Saya berhasil habiskan 2 porsi mie iblis yang level tertinggi, level 8. Ini tinggal satu ini yang nggak ada levelnya, nggak ada cabai sama sekali. Ini untuk kameramen tercinta kita. Saya kan orangnya baik, yang tersiksa biar saya. Iya. Kameramen kamu jangan, kamu nggak akan kuat tersiksa, biar aku aja. Oke. Bagi kalian yang suka makanan pedas, ini bisa jadi rekomendasi untuk kalian. Pedas tapi bisa dinikmatin lah, masih ada gurih-gurihnya, masih ada ada enak-enaknya lah. Gak yang pedas yang dia lebay banget itu enggak. Ini pedas tapi enak.
Kalian harus cobain mie gacuan. Ini tadi saya pesen yang iblis. Terus ini tadi juga dapat diskon ya, di tanggal 7 Oktober sampai 25 Oktober tahun 2019 ini dia ada diskon 50% untuk mie iblisnya. Mantap banget. Oke. Terima kasih kalian udah ikutin video kita yang kali ini. Jangan lupa untuk like, terus dan komen, terus kalian share, bagi-bagikan ke siapa aja yang kalian kenal ataupun yang kalian juga gak kenal, agar lebih banyak lagi orang yang tahu makanan-makanan enak yang ada di Malang khususnya. Terus jangan lupa untuk subscribe channel kita ini agar kita semakin semangat untuk buat video yang lebih bagus lagi. Oke, nyalain juga notif loncengnya. Terus kalau kalian ada rekomendasi tempat makan yang enak-enak, kalian bisa komen di bawah. Maaf, video ini tadi saya tak banyak bicara karena kalau makan pedas itu buat bicara bibir mulut ini makin panas, kayak ini rasanya diginiin. Mantap banget. Oke, dadah, see you next time. Oke, sampai ketemu di episode selanjutnya. Dadah.